Shubor nakaslem jong unong san hima. UMLA kamaulai badang sudep no kam uba proses ti saukmi ulalaj ban thep kerteng ha ko office trai kamu deputy commissioner ke East Khasi Hills menta kasngi ke South tarik ubnai rempang arajar arpulai haba keren bat kilat pathai khubor hadin baradat ban thep kerteng na kaliang jong ba proses ula ong ba udan ke jing sngo scam ba ha ke kenti ke ba mentaru unwan phai biang kumu UMLA kamaulai constituency namar ba ula trai rat ba na ke benta ke roi ke par ke snong maulai kam tam ha ka bor jong ka jing wan lin shop ka klam jing pang COVID-19. Uba sau kami ula kintu bat kerpat ikinong song snong ka maulai constituency bakin ailat biang ye u ba un long ko munong mi khamat man wan poi biang sha ka jing job ha ka ni election MLA arhajar arpulai. Ha ka ba ye dai bat ki mat trekam na kaliang uba proses ula ong baka mat ka ba hakmat do ka ba ubu ka dai ban ai ka maulai ya ka civil subdivision bat ula jupunkin mau barabor sa ka sorkar ya kani ka mat. Itu hak bade bernesi belum matahi itu ngi nakaliang jong ngarangkat bar ki ngesem rangkat bar ki dong kursian barat ba jonga hak ni election gamata digumtung la file bat ilong confident ni bat ngi scam galong ba unu nega kenti gamataru ak nyu trek matau benai pai ba nu nyu baji hado bakut borok hi ngai scam kalong ba kada mungkin apa ka jemut bekat borok hi ha ka bom bomut kalong ba atrik anawan phai biang kumu MLA jong ka mulai constituency dia kata kalau kata ka bangang akren baling akan confident nomor son snem ngatri stom ha ya ka mulai constituency tigi pai ba ro ki scam halo nong rem jing tristom dia kam tamya kalong ba akapo ki development kum tu ya padahal juga por kam tam por covid nakalian juga ngam simla ino iki pajba asnem galong ilaya persang ha tinggal dokumen buat apa dengan covid kebun kiba skam kena mai khman dari kiwei don kiba boleh la simno don pada kiba pang stom dengan dokumen pada gisnai jong bling don ha kacing ko ya tegai bukan nak beta ki ngapil ya ki nongbut jong mulai konsumsi laduk ki khas teng shenem hadu mentah ki senior citizen agar parki bagian alat yang ya belum bihmat jong mulai konsumsi kalong beri crucial na barok konsumsi jong jenahi barok we maka dia konsumsi ke ba kade ke konsumsi ke ba he bad aju ke por konsumsi ke belong beri sensitif namar ba kade konsi ke bala bodong ke reflect ya gaje benriu aba job of ti sokmi om tang jingbit jing jong ka mulai particular nam ta ka mulai don kam ya ka jingker shan da yang kena mulai pat kum juru ke bentahi ke long jong pa na mulai ki pedu family jong ka mulai ini sa kren na ka benta interest jong ka jinahi bro komai pi ke priority ke bolong matahi ke long ba to ka manikong na shapi ke ka kajing song su jong san ke di banikong kabar kajing roi jing par berka top priority ke bangang kwa kalong hakabdi bat kanika civil subdivision tika civil subdivision kalong nakaliang jonga kalong ba ngala project aki sedam ibadem man peniwak ke mulai ke civil subdivision deka jinon jonga kalong bat jinon jonga kalong sya cepar ke sorkar mission la ber convince ke chief minister le kiwei pan ai ke mulai ke civil subdivision de kemenang yang jo bidan hi po assembly nakaliang jonga hi ke long ba nakapuas ko nga perken mau sorkar baka mulai ke lehe idon kam ya ke civil subdivision po mulai Isu baka mulai pihak bedai bat haka baidehi baka board pisah mulai kita kong balong batam pihak ke mulai ke lehe de board pisah hi dengim ti ke basyapo ndai ke dengan la job election sau tem dengan mi ke long baka board pisah ke terekam bat ngang skep hi wakan dikentit konum terekam hi ke board pisah namar pi ke wegong board pisah berekam terekam mulai kalong more than 50% ki beri anang start apa diberi buat nang start apa dalam kam sorkar dan kam dalam lepas nak jong kam anu kam di expect kalau ber pisah di ngai scam kalong banom don jinge hi banang kalian begini kalong ba kamu pisah ru ngi tangin job election hakan dengan tim ta Isu ba pi ke dalam bagi kumnu pila ben sutu ipai ba ben nong ba ka kan sai ko ya di
Pi kata ngalaman masuk komen bah kata kadiga lawan ong ka jingli ke bah. Ka jingli ke biang bah ka jingli nama ba. Tindak kalian je pi thap su chai. Ba pi di sau kami dang join menta ba ka UDP dang Patrick December ngang join. I'm not a part of the UDP before that. Padon ba ka UDP ka long shwa khat pra. Along newly menta UDP ka long khat pra. Te to ka jingdon man nga long tang ni gawai ka long ba. Hakabade ba ka Wong pai ba ka UDP don lang mata bak sarkar nga ung tang ni gawin nga do sumai de kay ka ba i mga na jingay ka long ba nakal yang to ka UDP ka don lang bak sarkar de ka bas go ka ba mitnat ka komtre kam nakal yang NPP mar kamburom ya UDP na de kamburom ya ki partners ka bedan po jong MD government na ka sarkar dino ta ka daw banda dino ta ka daw nakal yang jong ki nakal yang jong ki partners mata bali ki persya ka NPP markam buram ya ki palok la jong de kata ka duwi ko wini ki daw kapar pa nang tang nang ko apin poso ko hanu poso pa ba kaji poso na kalyang jing hi kong makalo matay pa ba kong don lang o ki don lang na kalyang juti ko nga ma de kay ba i mga kalong ko molong matay hi kalong ba piso ko u pilot ubanya ka plane din na kalyang NPP de kay ba i kalong pilot identik ini hi kalong ba na kalyang ko kalong ba Musim mantai man ang no ban hap kali na no ko man nya ka plane unya ka man dino ta daw ka bala penong kalong ba ka ngila penong ba u pilot banyak ya ka ya kanika freight jong ka MD government for kanika jong class of IPS de ko lam dong bulong rough in the meantime kalong immature in the sense he didn't take his colleague into confidence. Because of that reason, from time to time that partners have raising voice against him because he didn't take his colleague into a same boat. Nang ta ngong kabong nakalyang nga kalong ba piso ka UDP to ka UDP makalong mata ka ba boros ka tuhi ngalabanong kalong ki ML ki minister ko na po ka kabinet group ngalabanong nakalyang ki kalong gentleman the policy should not be gentleman. It depends on solution what kind of solution you should act. Okay bong lai man lang jing UDP ka board kalong gentleman kalong ba chuskap back to chalo biang back balay kwe hindi tadi kano possible policy kano possible you have to raise what kano no biang hinam to paiba on kamar rin nta daw siya kano bare pre jo kataro paiba jo ngajala me khala hi kitip paiba jo khala me khala hi kitip kalong ba nakalyang jong leader jong ka NPP leader jong sarkar dan yang kondak sama jong asim leadership asim ro komoditor musngap mendetang nakalyang o kondak ke sang ba ka sarkar mensyua pi kumalong mereka sarkar mensyua kawai hadin ka sarkar national government ibaran pasti kenap nang pagi long diktator Dr. Mukulu long diktator once kontra diktator dik apil na kaliang jonga pai ba jonga jelahi baru kawai alat ke UDP bahkan ronik sarkar dan nakaliang pai ba jong nai kan yo ka magic number jong ki ka magic number benar lai kuai scam ka pori seperti nang nu ban yo magic number Nega jing terang ke jing kuai ki pai ba jong jelahi bro kawai mendetang ni lokasi jentia macam garul seru gitu ada ke UDP pada community ke long ba aki pai ba hi ke long ba serai pada community bukan jing kelah kan pangidon kami ke jing kelah kalau very important of you achieve this time memang li ya ka kum trekam trejam jong ni ka sarkar ka mentah di ke bas gos nai ke belasya nga sos nai bahai jong state scam ki balong concern nam ta kasih sus nei ba namar laban ong kumolong matahi la igum tu brio la igum nagalyang jong ka sarkar MPP la igum tu brio ki besong wai ki brio ko don ki brio ki besong wai haja jaka bikin songu bagi traying ki ai wai ki ka ki bahabkin song delami nang tu kira patia rata no dong sedang wateng teng mentau don teng dong juga don ka don sepaset don ki fan rak no dong sedang tengok kamu ngabut orang dengan puan mata bagi kalau kapila bisa baru bisa orang bisa lah darun upload baru bisa dengan sus nai bahar jong jelah wah preng jong kata kunti jalan yang pi dan diberi yang iban ron dia ke sarkar videti ke longkot iban nak lihat juki ni kan obro kelab kelabam khot bisa baru lasim bisa perfect dengan si persang kemudian kam nak lihat juki mele tawat
Alun ke bagi la syam dak World Bank along the hajar keluar ke World Bank yang sukut nang nungin yo bangin nang dia juga kalau bangin siu de even dan ngai tu api community ke long ba ke por ke sebatai pada community ke jingla kan man pa UDP ke kan man por ban community ke ban nak liang jong pai ba jong jela ke motor om pai ba jong jela pada ke por ha bede ban nak liang jong ha jong house raken spang lakukan spang ke Justice Welfare Fund ke ban nak liang sukar Lermak sa kata mereka bersusi ke long atak kan mak jom kaya jenis sudah depan musim lapan mereka mudah menurut beliau benefit community ba UDP kan wan pada community ba berapa set we will take care everyone be confident Kedeng dupi ke cingkeno sepat orang harga bede batka beribu education dia bede batka education hingga iga benda kalian itu lagi kalau ba nakal yang jong sarkar hi labnong kamlong serious sa bansol ya ka problem jong noi kai kam tam ya ka bade ba sarodi jong kinoi kai from time to time kinoi kai don SSE ke don adopt teacher bagi we kam semua pan siu de kai ka ban nakal yang jong arong ai gelong bato ya ka portfolio bade jong education lapat nakal yang jong minister jong UDP masus nei nam tanga jong problem masus nei namar ba nakal jong kolong he didn't take his own decision in the department that is holding. Insya Allah nakaliang juga udah dengan kamban sim lah kejong decision. Nopet kumbolong mentah. Nakaliang sorti nakaliang noikai. Agi don sini agi mentah juga masalah problem. Lemban pisah. Alat di department juga decision kalau ban sim dulu ni hanur kam ban solve ini problem. Di nakaliang juga ngalap dong nakaliang decision minister long too simple. Kalau baik dan pisah. Basuling ngok pada kalau hadirin fishing arts ni pada. Nakaliang deputy minister dan juga upat nakajong pada kan upat nakajong meeting ya kini noikai. Ongpet untuk kampus lain, sing sidok pisah. Tapi kemudian pihak ni itu kita kadang opi baik pau syai bandar kaliang jong deputy minister, presiden pesangru, pemburam mentai un kualik education minister. Membuat batu kadang pisah, education minister kadang pisah. Yang pun pau kalau belong double standard. Kini mata kelong ba riam ya ke UDP. Riam UDP kenapa mesti kena ke UDP? Kata ke depan. Kabar pada hak beri bagi siasat ina kaliang jong ba serius. Di hak beri berkeni ru kai goi ina kaliang jong kalong ba. Pi komo kalau matahi dan ngekran matah dengan sokar. Borok department lapat hi dengan kaliang jong si minister. Kilap long dengan kaliang jong minister bukling tengah mengapain dan jengai kalau ngai isnai. Balai nama kemaki kimlong baki kimla take any decision. Borok decision kalau lep dengan kaliang si minister. Kaya ba kalau nak bidang jong ba siru kaya ba nakaliang police department kalau can brief kalau ya can brief education minister ki brief badek ya education minister di direction ke bangga kaya ba nakaliang juga kalau direction ko education minister direct education minister bande pa ke don kam bande haka bade pa operation nang ta serius ada ka jakat tu dan nakaliang home minister kaya bang susnai bopli boblay na mar kalau bom tip i di kani ka pausya hang ni ro ka nakaliang home minister Opli along ba nakaliang juga kalau umdan kanu ka ada ka bor kalau ban design ila ka jong department tinggal ngas utang kata para jisya kalau di menuju untuk khat aku mai pada nang balen mar ba ibu makim buruh nakaliang jong aka sakar yung education minister bakum juru bat yang juru home department Ndai nakaliang jong asimet hi kanong kay gabanang ngajukan lah hindi sing public meeting is kamre ta mga nakaliang jong hihingi ong ba nai NPP nai TMC nyombe ka bom kemut ba NPP le ka bangi katni mata katni pa mata la pasya NPP dadang ini tray mata bar ke NPP kalong bangi P3 mata kalong yang jeopardy tengah hi nakaliang juga kalong primos against manglai kalong ya karukam trekam jam jok hindi na kata karukam trekam tong jing pau ikam don experience dan don experience kan nulong tum ni nulong mata baru don experience ke beling ni tre kita gi brio bagi lamat kan dia mata jing pa beling ni tre kita hapan ni sepet bandung se tre kan bandu bangi se ya bandingin ya tre de ka syong hidang yang party mangam don no president party I cannot decide what is with whom we will work but it depends much with him but even then from my side I'm very much against working with NPP in the next formation of the government here in the state. It's also whatever you ask me in my personal opinion. Tengah ngasong simet kembolong matahi menteri NPP dan lah song opposition. Bablay na marba kisuho katni matangilan kan magila kena penista mo pa hatu kata. Tentang itu lang batking. Teka bot kumdon jimot.
Ingin kami bentar ke jingkela kalau ingin kami beri jingkela. Beri sorka ingin kami jingkela. Keteng jong sorka kami kelau beri kami kelau. Kata beri kuat ni. Mufat kam close ya option ban kata ke TMC. Ini kamu kan mana kalau bah, demikian sepang ke TMC. Ke TMC kalau kamu mau sim ke TMC kalau uju beri bola lamun saya yang sorka. Kalau kamu mana Dr. Mukul mentau long leader jong ke TMC. Mensya long leader jong ka ANC. Dengan mat hak pot yang lepas kata-kata. Boleh kata-kata ni isu yang jadi dia. Hak pot yang mensya kalau hak pot yang don pusi minister kata ILP kam jumi. Mata long siu don kam ILP. Nanti ke kata ini kalau kini beri long double standard. Mungkin ini beri dia lah. Don kami ke jingkela. Mari kita tinggal pai ba amra kam sta. Ini don kami ke jingkela barak jelah-jelah itu.